ongayazi wangaphandle ukuba xa ugraduate awufumana certificate if unetyala. So if if already unale implementation yokuba awufumani results, no, awufumani certificates, awugraduate, what is then the use of introducing ukubanjwa kwe-results ezi ke ngoku zoJuni? Ngoba xa ubamba ii-results msizazi le nto ithetha ukuthi ngoku wena uthi umntana makangakwazi kwa ukuaplaya for uphinda afunde. Uaplaya ngantoni? Ngoba kaloku ii-results zezi zimenzisa uba ukwazi uaplaya ubone esikolweni, okay, we can take this one for honors, we can take this one for masters, singamthatha for advanced diploma and so on and so forth. Xa ubamba ii-results uthi umntana makangaqhubeki nazifundo. Ngoku it's not about imali okanye into ezilolu hlobo, ulwa nemfundo, access nje iyodwa. And with said one, we can't continue ngolu hlobo. It's part and parcel of the reasons zokuba So yabe kanti ngoku yonke into ime ngxi njengoba sithetha. Yonke into imile msasazi njengoba sithetha ngoku. Okay, mandikubamba apho ke masiqale silungise imicimbi ekhaya sizawuqhubela phambili nenkqubo. Inkomi isakhotenye kuba ixesha lonke sinalo sizawugadla siye ngamandla kwezona zizathu nezizekabane ezikhokelele apha. Sikumzuzu wama-23 emveni kwentsimbi yethoba. Vodacom's Red Hot Deals presents 2 phones, 1 great price. Get 2 iPhone 15 128 gig smartphones for only 999 Rand per month over 36 months on a Red Flexi 170 plan. Plus, a Flexi 90 plan on the second SIM and 3 months Amazon Prime on us. Don't miss out. Hurry in store or shop online. T's and C's apply. Further together. Vodacom. Ingaba ngusomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo? Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enabaxabiso ancomisayo. SiVukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingxaki oosomashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokunceda oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Iqela lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo Small Business Package Deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele iVukani Small Business Package Deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email kusales@vukanifm.org. Buya ngene ekhaya siyakwamkela siku-25 ibethile intsimbi yethoba sekwisiqingatha sethu sokuqala senkqubo kwaye sincokola noSilindo Kuhle Gebe, yena ipremier yebhunga labafundi kule campus lapha kanye eKomani. Kwelinye icala ukhona uLonwabo Madikizela, yena ke ujongene neemfuno zabafundi kwakule campus lapha eKomani kwakweli bhunga naye. Kwelinye icala ke sinaye osuka phaya kwiSouth nolungu lesigqeba seSouth kuzwelonke ngu-Aphelele Khalakahla. Zindwendo zethu esinazo ezo. Ndiyafuna ukuyibethelela into ethi ndizamile ukukhangela idyunivesithi, ngakumbi othethela idyunivesithi yeWalter Sisulu, uYonela Thugwayo, kuba sive icala labo njengeyunivesithi uba bathini na bona xa iimeko zilolu hlobo. Ziwe phantsi ke ezo nzame, kodwa ke asinawuma apho. Ngutyana, ijongene nawe kakhulu xa ndijonge indlela esiku-adresa ngayo apha into edibene neemfuno zabafundi. Ubuyibona into yokuba ingahamba ifikelele lapha ngokwazi nendlela enibona ngayo njengebhunga labafundi ukuqhubeleka kwezinto ngaphakathi kwidyunivesithi? Ndiphinde ndizibhelisele msasazi, mandingene kumbuzo wakho ndiqonde nje straight epointini. Yeah. Which ke ngoku as i-leadership le ye-student xa singena kwi-university sithi no, sizawutshintsha
i-welfare ye-student ukuthi mayibe right. Yeah. So official ke ngoku as babukaveza into yokuthi apha intshukumo ngoku asenzeki izimile nxa kwi-university. It's because of ezi demands no premiers ezibalile. Official emphasize kune issue enkulu kwinto ye-SPE, which is school-based experience. I-student ezikwi practicals esikolweni. Nayo ebeyingxenye eyadala uba kwakhona lo kumiswa kwentshukumo kwi-university. I-student ke kunento ekuthiwa stipend engenela i-student xa ziya kwi-practicals, of which ke ngoku kukwixesha lokuba kuyama-seniors bekuqale kwayama-level 1 and ama-level 2. Of which ke ngoku even ama-level 1 and level 2 ngexesha esiya kwi-practical i-stipend akhange ngasifumana. Of which ke ngoku abanamali yakutya, abanamali ya-transport, abanamali yokurenta. While i-university istopa the student uba mazihambe ziyokwenza the practical kwii-provinces zazo. So bezinalo ngxaki ke sinayo. Then ke ngoku as i-SRC ke sithela kuma-seniors la azofungena ngoku, please uhlobo beqhutywe ngalo kwaba bebengena ekuqaleni aluhlanga. Yeah. So how about siqhube ngendlela beqhutywa ngayo in previous? Because this affects many students. How is student siyokwenza i-practical sisuka from Limpopo siye East London maybe umzekelo. Yeah. Siyohlala la 10 weeks without any stipend or imali yokurenta, because some students akazifumani stipend. Ezinye zizifumene, yes, but other students akazifumani. That's why sithi and as a representative of student, istruggle se-student esiyi-one sesethu sonke. Mazime zonke into zime ngqi ukuze sikwazi ukumameleka ii-issues zethu. Of which we did all protocols. Uba sibhala ama-emails but asamameleka. That why sifike kwi-stance sokuba let's stop izinto zonke zime until the issues of students zibe ne-response right, all students zibe satisfied. And kwii-demands zethu there's a thing of i-concurrent registration ebikhona kwii-demands shutdown. Of which laa nto i-students affected because of the system ye-university. Some students ziregister i-module already abesebezipasile sebesukile kwii-levels zazo. So loo nto yenza kwa-difficult ukuthi bakwazi uku-aplya ngale link ibipilot, of which we as a student representative besivele sithena asiyithandisisi laa link ipilotwayo apha this year 2026 uba masingene kwezi zikolo siyenza kuzo ii-practicals ngayo. So affecta ezaa student ukuthi ke ngoku zingakwazi ukufumana that stipend and zingakwazi ukurejista ezi module bafuna ukurejista because ku-asset imodule already besezipasile, of which ke ngoku is the system ye-university and we raise these issues kwi-university. But ngokubona kwethu siyabona uba ziyakhontinyuwisha and unyaka uyaphela, so thina sesine-student ekuthiwa zifeyile, ezinye azikwazi ukufumana even ii-results zazo because of these issues. Then Okay. Qhuba bhuti, akho ngxaki. Oh, okay. Then siye kwinto ye-transport challenge. Of which transport challenge challenge kakhulu kwinto ye-SPE level 4 and level 2. Even now we are fight all madad ukuthi no, ama-level 1 and level 2 akhange afumane transport during ixesha layo